Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah, ma dhaqat illa wa farrajaha Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yaqulullahu azza wa jalla fi kitabihil karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Qila, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Qala, "Hilaqudz dzikr." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, banggakan, sama-sama kita cintai, sahibul majlis nggih, Kakanda Ustaz Sani'in. Semoga Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur beliau, anugerahkan kesehatan, keafiatan, luaskan, lapangkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Yang tiang hormati, banggakan, tiang cintai juga Al-Mukarram Tuan Guru kita yang baru pulang niki nggih, berhaji nggih. Tuan Guru Muhammad, Tuan Guru Haji Taqiyuddin. Begitu juga kita doakan beliau nggih. Moga-moga becat bedoe bije jari. Amin ya rabbal alamin. Amin. Saq kedue bahasa ini. Yang dewek hormati juga nggih, sahabat tiang, Tuan Guru Haji Raksanjani nggih. Mana beliau niki? Silaq niki, Al-Mukarram. Kita doakan beliau juga semoga Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur beliau, luaskan rezeki beliau, diberkahi harta benda keluarganya. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita panjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nendeq bosen-bosen niki, nggih. Nendeq pendaq-pendaq baca alhamdulillahi rabbil alamin. Sengaq napi juaq nikmat niki. Baik zahir batin, baik banyak kecil, nggih. Semua datang dari khazanah Allah Subhanahu wa taala. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Tidak ada satu nikmat pun pasti dan pasti datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Nikmat tiang pelungguh sami hadir nggih, pada hari Rabu niki, kajian pengajian niki luar biasa, termasuk nikmat Allah Subhanahu wa taala yang luar biasa. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan dalam hadisnya, "Asyaddun nasi hasratan yaumal qiyamah rajulun amkanahu talabul ilmi falam yatlubhu." Dengan saq paling nyesel lemaq pada hari kiamat, nggih. Dengan saq paling nyesel pada hari kiamat, dulu ketika dunia araq waktu kosong, waktu luang untuk menuntut ilmu, laguq ndeq dateng melinggih menuntut ilmu. Maka alhamdulillah niki juga nikmat Allah Subhanahu wa taala. Terus nggih, kita bersyukur dengan lisan. Kita bersyukur dengan hati, dengan meyakini nggih, semua kenikmatan datang dari Allah. Kemudian kita tiang pelungguh sami terjemahkan syukur niki dengan gawe, gunakan nggih, napi aran seluruh anggota badan ini dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kita berharap kepada Allah nggih. Tiang pelungguh sami saq hadir, selapuq keluarga, bahkan seluruh umat Islam mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiang bahas sedikit hadis, salah satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. Tentang bagaimana kita menjaga hati, nggih. At peririq ati, memanajemen hati tiang pelungguh sami. Nggih. Apa bahasa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Disebutkan dalam satu riwayat, "In qadarta ala an tumsi wa tusbih, wa laisa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al. Nggih. Fa innahu min sunnati. Wa man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, jika kalian bisa, seandainya tiang pelungguh sami bisa niki, mampu pagi hari, sore atau malam hari, wa laisa fi qalbika ghishun li ahad, di dalam ati tiang pelungguh sami ndeq naraq taoq benci dengan, ndeq naraq taoq dendem siq dengan, nggih. Ndeq naraq taoq iri hati, ndeq naraq sifat sombong, selapuq penyakit-penyakit hati tidak ada. Bisa, mampu tiang pelungguh sami, faf'al, basen baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kerjakanlah. Nggih, kerjakan. Fa innahu min sunnati, wa man ahya sunnati faqad ahabbani. Maka sesungguhnya dengan selalu persiq ati pagi hari, sore hari atau malam hari, nggih, ndeq naraq rase dendam, iri hati, sombong. Itu adalah sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ahya sunnati faqad ahabbani, sai-sai saq peirup-irup sunnahku, sifat-sifatku. Faqad ahabbani, sungguh dia telah mencintaiku. Alhamdulillah. Sekeq amalan niki nggih. At persiq atin nggih. Bahkan hadir tiang pelungguh sami maraq niki. Nggih. Ini menunjukkan ketawaduan hati tiang pelungguh sami. Kurang-kurang tawaduk hati tiang pelungguh sami, mungkin tidak mau hadir dalam majlis maraq niki begitu. Nggih. Biasa dengan-dengan saq sugih, lueq kepeng, sibuk niki nggih. Naraq waktu niki. Nggih. Ndin tenang badeq niki, ndin tenang maraq majlis maraq niki. Allahu a'lam. Tapi Allah Subhanahu wa taala pilih nggih kita semua. Wa man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Dan siapa-siapa yang mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sudah pasti dan pasti bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surga. Kayun ibu-ibu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga. Maka kita maafkan kesalahan batur. Tecuekan siq batur, sabar. Ndeq tetanjaq siq batur, sabar. Pokok inti harus jaga hati, menjaga hati. Dalam hadis yang lain, bapak-bapak, ibu-ibu, dalam hadis yang lain, salah satu sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melinggih maraq niki, ceramah nggih di hadapan para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Beliau bersabda, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di hadapan para sahabat, akan muncul di tengah-tengah kalian, en dateng ngiring julun tiang pelungguh sami, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan ahli surga, basen baginda Rasulullah. Nggih. Telu kali ucapan niki oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Julu kedua malik maraq niki, akan datang di hadapan kalian ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Muq dengan ni doang, salah satu sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kalangan kaum Ansar niki baru engkah berwuduk niki. Baru engkah berwuduk. Entegel sandal isiq ime kiri. Nggih, masih netes air wuduknya niki. Tiga kali disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sahabat niki ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Muq sopoq sahabat niki, nah, heran siq ucapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napi sebab sahabat niki menonton selesai berwuduk, nggih, 3 hari berturut-turut, teucap oleh bibir mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia adalah ahli surganya Allah Subhanahu. Nggih. Pemuda Ansar, laki-laki dari kaum Ansar. Salah satu sahabat datang juk pemuda Ansar niki. Sengaja ngelakuq betemui niki. Bahkan menginap 3 hari 3 malam leq dengan saq derike, pemuda Ansar niki. Wahai pemuda, wah besiaq baruq aku kance bapaq ke ni. Mun nani ndeq naraq ketak istirahat, ndeq naraq ketak tedem base. Nggih. Mbe nginep laq mane-mane due telu jelo ade. Oh, silaq base. Nggih. Mohon maaf, nggih. Niat niki berhubung laguq en serioq napi amal keistimewaan yang pun terjamin oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi ahli surga. Nggih. Maka seketika dia datang di rumahnya niki, nggih. Tedem malam-malam ndeq naraq ruen tahajud niki, nggih. Salat lima waktu doang maksudnya. Amalan-amalan biasa menurut ite nggih. Ndeq naraq amalan istimewa saq wajib doang rumun jauq. Tambah bengaq ape mun sebut amalan siq sahabat ni. Sampai napi aran mendapat jaminan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Muq jelo saq ketelu ndeqn tahan wah niki. Nggih. Beketuan langsung niki. Wahai sahabatku, sebenar aku ndeq kuah besiaq jok dengan toaq aku base. Sebenar dateng madiq tiq serioq amalan. Sengaq telu kali Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampean pun lungguh nike ahli surga. Muq napi kire-kire amalan istimewa sampai terjamin oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muq mikir sahabat, "Niaq napi?" Base. Nggih, siq tawaduk niki, siq tawaduk. Nggih, napi kire-kire? Iye mem serioq telu jelo telu, iye wah telu jelo telu malem niki iye mem serioq amalan, iye wah amalan ndeq naraq saq lebih base. Oh, menujak pamit base. Menujak pamit. Ondo julu ndot. Araq sekeq badeq base nggih. Araq sekeq badeq, iye amalan laguq ndeq muq remehan amal ni. Laguq iye badeq teserioq oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi nike? Wahai sahabatku, oh iya, sebelum aku tidur, nggih, sedeqman mensari, aku selalu memaafkan seluruh kesalahan-kesalahan orang Islam, tetangga-tetanggaku, anak-anakku, istri-istriku, nggih. Intin memperbaiki hati, mensucikan hati. Maka sahabat ini mendengar bahwasanya beliau menjaga hati, oh, ini amalan yang kami sulit untuk mengamalkan. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala ndeq pandang, tidak memandang nenten serioqan kehalusan muka tiang pelungguh sami. Warna jilbab ndeq niki nggih. Pakaian-pakaian bukan. Nggih. Kelueq harta benda tidak, ibu-ibu. Nggih. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Subhanahu wa taala tidak memandang dari jasad, rupa, dari harta bendamu, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mun serioqan tiang pelungguh sami, hatin tiang pelungguh sami. Nggih, hati dan amal perbuatan. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Et bahas sekediq nggih. Karena karing seberaq azan dulu niki. 20 menit nggih, insyaallah. Al-faslus sadis, qala al-musannif rahimahullahu taala, wa adama an-naf'a bi ulumihi fid daraini, amin. Al-faslus sadis fin nahyi an tanawulil muharramat wal madhalim, wa ma warada fihi minal wa'idis syadid. Pasal tentang larangan memakan harta yang haram. Nggih. Al-haramu nau'ani. Haram niki ada dua macam, ibu-ibu. Ada pira macam? Imma li'ainihi wa imma li'arid. Saq pertama jelas dari ain, dari wujud benda niki, nggih. Bangke, naudzubillah. Kemudian minum-minum keras, minuman keras. Secara ain, secara wujudnya telah haram juga niki. Wa imma li'aridin, atau harta benda saq teboyaq langan saq ndeq kena. Naudzubillah. Jalan menipu, nggih. Jalan berugung batur, nggih. Mencuri sudah jelas niki, nggih. Ini semua diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. فأما المحرم لعينه كالميتة والخمر، والمحرم لعارض فكأخذ أموال الناس بالباطل. Adapun harta benda yang haram secara ain, secara wujudnya niki nggih. Contohnya maraq baruq niki. Nggih. Napi aran bangkai binatang, nggih. Niki jelas haram. والخمر, minuman keras. والمحرم لعارض فكأخذ أموال الناس بالباطل. Saq kedue, haram karena sesuatu sebab. Bukan wujudnya yang haram, laguq entan pite, entan mendapatkan harta niki saq salah, niki juga haram hukumnya. فكأخذ أموال الناس بالباطل. Nggih. Contohnya napi, mencari harta benda dengan kebatilan. Nggih. Dengan sumpah palsu misal, nggih. Menakuq bangket dengan misal, naudzubillah niki, nggih. Mun piaqan surat tanda tangan lah luar biasa niki, nggih. Bahkan الوعيد الشديد, ancaman keras dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nendeq saq seare malik. Satu jengkal pun, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Sai-sai saq keluran atau bait napi aran tanaq satu jengkal. Maka dalam satu riwayat akan dibenamkan sampai pituq rampiq bumi. Naudzubillah. Naudzubillah. Maka akhir zaman ni lueq dengan ngaku-ngaku niki nggih. Lueq dengan ngaku-ngaku. Ndeq ie epean laguq ngaku aku epeq die base. Naudzubillah, ya Allah. Ie tande dengan kurang iman niki nggih. Kurang iman. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik dalam Al-Quran, "يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم." Wahai orang-orang yang beriman, jangan kalian makan harta benda di antara kalian dengan cara batil. Dan kena menyalahi syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Maraq baruq nike menipu. Nggih. Berugung tah niki. Jari penjual laguq berugung, naudzubillah niki juga kurang bagus, nggih, kurang saleh. Mungkin sah jual beli laguq tidak diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq bati jaq laguq tidak diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Lueq entan mauq kepeng laguq becat bih niki. Nggih, naraq kene. Naraq ones niki, nggih, naraq ones. Lebih baik untung sedikit laguq barokah. Misal beli aiq misal niki, nggih. Pire ajin aiq ni, Bu? Nawar niki. Ni, nawar misal ni. Kanduq kelaq. Ndeq mauq base. Ape kene ndeq mauq laguq? Ndeq mauq bati? Ndeq mauq bati saq lueq kene niki, nggih. Tapi jangan sampai ndeq mauq laguq, ndeq mauq untung sama sekali, laguq dalam hati dia berbohong. Naudzubillah. Niki girang niki, nggih. Niki saq girang, nggih. Maka kalau tiang pelungguh sami jadi pedagang, maka jadilah pedagang yang jujur. Maka dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والشهداء." Pedagang saq jujur, saq amanah, dibangkitkan kelak pada hari kiamat beserta bersama para nabi dan orang-orang yang mati syahid di jalan Allah Subhanahu. Subhanallah. Nggih, ye tenget niki, nggih. Ibu-ibu saq penjual, araq penjual niki? Alhamdulillah, nggih. Harus jujur saq pertama, kemudian amanah. Nggih. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kecuali, nggih, jalan tiang pelungguh sami mendapatkan harta benda niki adalah dengan cara tijarah, perniagaan, jual beli yang ada rida satu sama yang lain. Wa qala Allahu azza wa jal, "Qul la yastawil khabithu wat tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun." Katakanlah, wahai Muhammad, tidak sama yang jelek dan yang baik. Harta yang jelek, harta yang tidak berkah dengan harta yang saq solah. Walau a'jabaka kathratul khabith. Walaupun tiang pelungguh sami takjub serioq dengan saq lueq harta benda. Nggih. Maraq baruq niki. Lebih baik sedikit tapi berkah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, halalan thayyiban, bagus entat pite, nggih, tanpa jalan penipuan, tanpa jalan kebohongan, niki saq berkah insyaallah. Daripada saq lueq, ndeqn tao itung laguq tidak ada berkah, nggih, lelah dihisab pada hari kiamat. Lelah dihisab. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian disebutkan di sini min uqubati akilil haram. Asbab atau penyebab atau buah daripada dengan saq keluran barang saq haram, saq pertame, zawalu hasanatihi. Nggih. Entelang amal ibadah. Nggih, naudzubillahi min dzalik. Ini bukan kata tiang niki. Nggih, ada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? An Salim maula Abi Hudzaifah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau ja'anna bi aqwamin yaumal qiyamah ma'ahum minal hasanat mithlu jibal Tihamah." Akan didatangkan pada hari kiamat suatu kaum, suatu golongan manusia. Mereka memiliki hasanat, nggih, amal ibadah maraq gunung Tihamah niki, nggih. Tinggal niki. Sembahyang pacu, puasa pacu, sedekah pacu, nggih. Napi malik? Zikir pacu, baca Al-Quran, hadir majlis ta'lim pacu, nggih. Hatta idza ji'a bihim ja'alallahu a'malahum haba'a. Maka ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala perituq dengan niki, saq lueq amal ibadah maraq gunung beleq niki. Maka di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amalan niki hilang sama sekali. Ya. Tsumma qadzafahum finnar. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala masukkan hamba niki ke dalam neraka. Faqala Salim, "Ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, halli lana haula'il qaum hatta na'rifahum." Wahai Rasulullah, kemudian yang meriwayatkan hadis ini, Salim, Sayyidina Salim, bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, napi sebutkan sifat-sifat dengan maraq niki, beduin amal lueq, laguq tame nerake." La ilaha illallah. Sembahyang pacu, ngaji pacu, zikir pacu, baca Al-Quran pacu, pacu selapuq niki. Nggih. Ndak juga sih. Halli lana haula'il qaum. Ya Allah, ceritakan apa sifat. Ya kembe ampun dengan niki masuk neraka, padahal begitu rajin ibadah, lueq amal maraq wain gunung niki pahala amalan-amalan. Fawalladzi ba'atsa bil haqq inni atakhawwafu an akuna minhum. Ya Rasulullah, aku takut, bahasa Sayyidina Salim saat meriwayatkan hadis ini. Aku takut aku akan menjadi salah satu di antara orang tersebut. Rajin sembahyang, rajin luar biasa. Laguq tame nerake. Nggih. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, bersabda, "Ya Salim, ama innahum kanu yasumuna wa yusallun, walakinnahum idza arada lahum syai'un minal haram wathabu alaih." Wahai Salim, ketahuilah dengan saq muq ceriteang baruq nike, nggih, haq rajin helo ibadah nike. Sipat, pade maraq sipat tiang pelungguh sami base, nggih. Puase jaq puase, sembahyang jaq sembahyang. Walakinnahum idza arada lahum syai'un minal haram, laguq seandainya araq kesempatan mauq harte bende saq haram, nyerek. Naudzubillah. Ndeqn pikir-pikir panjang. Ngakuq tu macem lain ngakuq. Nggih. Naudzubillah. Fa adhadallahu ta'ala a'malahum. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan saq sipat maraq menike sipat. Ndeqn pikir-pikir panjang, nggih. Napi len dateng harte bende, fa adhadallahu ta'ala a'malahum, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghilangkan amal-amal ibadahnya. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Saq kedue, dengan saq keloran barang saq haram nih, baik haram secara ain ataupun yang secara aridin. Caren mauq, caren pite barang niki ndin kenaq nih. Saq kedue, istihqaquhu dukhulun nar. Dukhulan nar. Dia pasti akan masuk neraka, ya Allah. Nih. Maka kita segera bertobat niki. Araq dengan saq menzalimi, nih, ucapan, lebih-lebih harta benda dengan baik niki, sebelum datang ajal, maka segera kita kembalikan. Berembe-rembe ke taat, berembe-rembe ke solah pacu, laguq masih demen bait barang dengan jaq. Na'udzubillah. Maka dia akan masuk neraka. Maka datang dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis marfu, "Ya'ti 'alan nas zamanun la yubali al-mar'u ma akhadha minhu aminal halali am minal haram." Maka akan datang suatu zaman, nggih, akan datang suatu zaman atas manusia, manusia ini tidak akan pikir lagi beta nak mauq harte bende, ndeqn pikiran apakah itu halal atau haram. Nggih. Laguq alhamdulillah kalau sekarang masih niki, nggih, masih tiang pelungguh sami, rata-rata insyaallah sebagian besar masih solah-solah pegawean, nggih. Tinaraq ruan saq menipu-nipu, nggih. Kana Al-Fudail bin Iyad rahimahullah yaqul, "Iktasibu minal halal wa tasaddaqu minhu, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, 'Man lam yubali min aina iktasabal mal, lam yubalillahu bihi min aina yudkhiluhun nar.'" Na'udzubillah. Dari Sayyidina Fudail bin Iyad rahimahullah, dia berkata, pite saq halal nih, pite barang dari, pite mata pencaharian dari sesuatu yang halal. Dan bersedekahlah. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, karena sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sai, "Man lam yubali min aina iktasabal mal," sai-sai saq ndeq hirauan mbe taoqn mauq harte bende, "lam yubalillahu bihi min aina an yudkhilahun nar." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak hiraukan dari mana Allah Subhanahu wa Ta'ala masukkan dengan niki ke dalam api neraka. Naudzubillah. Nggih. Maka ibu-ibu nggih, but masih ragu-ragu beketuan niki. Masih ragu-ragu, lebih baik tinggalkan. Mun ndeqman jelas ni. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Haram niki sampun jelas. Dan haram juga sampun jelas. Mun ndeqman jelas halal, ndeqman jelas haram, berarti masih syubhat. Sai-sai saq tinggalan syubhat, maka akan suci dia. Agamanya akan suci. Pribadinya akan suci. Nggih. Bahkan dia akan menjadi ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih, tiang sampun azan niki nggih, HP tiang azan niki nggih. Insyaallah kita lanjutkan kapan-kapan niki nggih. Kapan-kapan. Alhamdulillah, Ustaz Sani ini nggih sudah tiga kali niki hadir di pengajian tiang di Mendo niki nggih. Pengajian tiang di Mendo di julun masjid niki. Alhamdulillah, beliau sudah tiga kali niki. Saya ucapkan kepada beliau, jazakumullahu khairan katsiran nggih. Tiang baru sekali mauq niki nggih. Alhamdulillah. Masih 3-1, masih kalah tiang niki. 3-1. Nggih. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Semoga Allah Subhanahu wa taala meluaskan rezeki kita. Nggih. Semoga Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kita dalam keadaan istiqamah menghadiri majlis taklim maraq niki. Amin, amin ya rabbal alamin. Semoga Allah Subhanahu wa taala jarian bije jarin tiang pelungguh sami, pasangan-pasangan tiang pelungguh sami menjadi dengan saq soleh solehah. Mungkin sampai niki atur tiang, nggih. Yang benar datang dari Allah Subhanahu wa taala. Segala khilaf, kesalahan datang dari saya pribadi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.